Ay a baba. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen, azul, tanemmirt-nwen diɣen. Akka. Voilà, nettkemmil akka les lives de temps en temps. Lha wagi, lha, lha. Tour la vérité, tour la vérité. Tour. Awa Bordeaux-agi, ay as-drewceɣ. Ay a Bordeaux, a wi yuɣen yelli-k. A wi yuɣen yelli-k, a Bordeaux ad yerwu ccrab ɣef yiman-is, ur yettṣerrif ara duru. A wi yuɣen yelli-k, a Bordeaux, ur yettṣerrif ara duru. D asdegdeg. Aḥeqq Rebbi, ay atmaten, lukan ad afeɣ yelli-s n Bordeaux. Wellah, ma tewwim-tt a Leqbayel, nekk ad tt-yaɣen. Xaṭi, nettat ara yi-yaɣen. Ur swiɣ ara remarque nekk iṣurdiyen. Allez. Kulci irad, kulci yurad. Kulci irad, kulci yurad di twenza-w asmi d-nuleɣ. Ay lxiq-iw si zik yettzad, deg ubrid-is i ddukuleɣ. Deg ubrid-is i ddukuleɣ. Rrbeḥ-iw si zik yenfa-d, rrbeḥ-iw si zik yenfa-d seg umkan anda luleɣ, seg umkan anda luleɣ. Donc, asefru-agi n yiwen umɣar, Lqahra, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, yeǧǧa-d arraw-is. Di tala n taddart, comme nekkini deg yiḍ akka, ttruḥuɣ ɣer tala seg Mbira, akkagi, weḥd-i, netta yettruḥu-d, yettak nekku dinna, mi d-yesla akken seg Mbira, yenna-yi-d asefru-agi, ṭṭfeɣ-t deg uqerruy-iw. Donc, d argaz lɛali, yemmut, bien sûr. Temlal tasa d way tura, attan tuli-d tziri. Temlal tasa d way tura, tafat teḍwa-d igenni. Ayen akken iɛeddan ifut, si wass ara d-nettmekti, aɛerbi yettargun tafsut, d wagur ma d-yeflali. Akken iɛeddan ifut, si wass ara d-nettmekti, awd yettargun tafsut, d wagur ma d-yeflali. A yemma sekker-d ccḍeḥ ass-a d tameɣra n mmi. A yemma sekker-d ccḍeḥ ass-a d tameɣra n mmi. Kunemti a tilawin bdumt tura taɣratin. Kunemti a tilawin bdumt tura taɣratin. Nekni d wennar ṣṣbeḥ, mrac m teḥdayin, nɣenna nezha necḍeḥ, deg ulawen nebla tismin. Nekni d wennar ṣṣbeḥ, mrac m teḥdayin, nɣenna nezha necḍeḥ, deg ulawen nebla tismin. Temlal tasa d way tura, attan tuli-d tziri, temlal tasa d way tura, tafat teḍwa-d igenni. Ayen akken iɛeddan ifut, si wass ara d-nettmekti, a wid yettargun tafsut, d wagur ma d-yeflali. Ayen akken iɛeddan ifut, si wass ara d-nettmekti, aɛerbi yettargun tafsut, d wagur ma d-yeflali. Ikcem-d baba-s ger ifassen-is lfuci. Ataya ikcem-d baba-s ger ifassen-is lfuci. D tameɣra n yizem aɣilas, leḥbab zzin-d irkelli. D tameɣra n yizem aɣilas, leḥbab zzin-d irkelli. Ahaw afus ay arrac, d aɣebbar la d-yettali, ur s-qqaret zzher ulac, mkul wa nnuba-s ad tezzi. Ahaw afus ay arrac, d aɣebbar la d-yettali, ur s-qqaret zzher ulac, mkul wa nnuba-s ad tezzi. Temlal tasa d way turew, attan tuli-d tziri. Temlal tasa d way turew, tafat teḍwa-d igenni. Ayen akken iɛeddan ifut, siwa ass ara d-nettmekti. A wid yettargun tafsut, d waggur ma d-yeflali. A wid yettargun tafsut, d waggur ma d-yeflali. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, azul d aḥmayan, akken tellam, azul fell-awen. Aǧ ad ssexsiɣ timacinin. Azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan, azul, aǧ ad kkseɣ lvist-agi d aẓɣal. Hop. Ay, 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 ay. Lseɣ-d lvist-agi, ɛni, bac ad zuxxeɣ zeɛma, bac ad zuxxeɣ zeɛma d achanteur, d achanteur. Lseɣ-d lvist-a, bac ad zuxxeɣ d achanteur. Les chanteurs akk ttcebbiḥen. Ḥaca Ḥmed Aberkan, ad d-inin Rebbi, d lqecc-nni n yilindi, d wid useggas-a, d wid l'année passée, d wid l'année d'après, d wid l'année suivante. Les chanteurs akk ttcebbiḥen. Et pourquoi ? Parce que je suis pas un chanteur. Donc, azul fell-awen, alors, ad wen-fkeɣ ttiɛad, nekk d yiwen umeɣnas, nekk d yiwen urgaz lɛali, tessnem-t akk, Meẓyan Ɛebban, ad d-iruḥ s axxam-iw ar dagi, ad nexdem la vidéo, ad nripundi ama i Buleḥya, buṭerṭur-nni n Buleḥya, i d-iheddren ɣef Lwennas Meɛtub, ama kra n werbaɛ nniḍen, ama ɣef Naɛima Ṣalḥi, aṭas, aṭas n les sujets ɣef wayeg ad nehder nekk d Meẓyan Ɛebban. Donc, ad wen-fkeɣ ttiɛad ussan-agi, ad wen-d-iniɣ melmi la date, axaṭer ad d-yas s axxam-iw. Donc, Meẓyan Ɛebban d yiwen i tessnem irkelli, d argaz lɛali, d yiwen uqcic i ḥemmleɣ aṭas, aṭas, avec sa franchise, sa sincérité, ses actions. Mačči d yiwen iheddren kan s uqemmuc, d yiwen aussi i yellan sur le terrain, yettruḥu un peu partout. Donc, d yiwen i iḥemmlen taqbaylit. Din akk i yeɛǧeb mliḥ, mliḥ. D yiwen iḥemmlen taqbaylit. Voilà, donc azul fell-awen, azul d aḥmayan irkelli. Ulamma, semḥet-iyi, yeɛni, taɣect-agi akka, xas akkenni, ahat ur telli ara deg umkan n wayen ɣef wayeg ad nehder, meɛna yelha. Donc, aṭas, aṭas akk i yettmeslayen, ccix-agi, ccix-agi, ṭixret-as tranquille. Acu tranquille, argaz-ini yexxerweḍ ciṭuḥ, anfet-as s leɛqel, s leɛqel, ad s-nexdem ṣṣrima, a sidi, ad t-id-nerr d aɛudiw, ad nerkeb, ad t-nerkeb, ṣṣrima, d aɛudiw, ad irabeɛ, neɣ ad t-id-nerr d aɛudiw, ad iɛebbi, awer yaweḍ, ma ad yuɣal d aɣyul. Ad t-id-nerr d alɣem, ad t-id-nerr d alɣem, ad s-nini ahbeṭ ad yehbeṭ, anal ad nerkeb, ṭleɛ ad iṭleɛ, amci ad yemci. Voilà. Donc, s leɛqel kan, ur ken-yesseffeɣ ara leɛqel. Neẓra d acu nxeddem. Nekkini ma s-d-répondiɣ, ilaq ad d-adreɣ baba-s, ad d-adreɣ yemma-s, ad d-adreɣ lejdud-is, ad d-adreɣ akk tawacult-is. Amek i d-yekker, anda, d wansi-t, d acu, ur d-kkateɣ ara kan deg-s netta, personnellement, axaṭer même yemma-s-nni i t-id-yesɛan, ad ẓreɣ wi tt-ilan, anda t-id-tewwi. Ilaq ad ẓreɣ anda t-id-tewwi yemma-s-agi wagi, ad ẓreɣ anda t-id-tewwi. Voilà ayɣer ur bɣiɣ, yeɛni, i wteɣ ciṭuḥ nneḥ, parce que mačči d Lwennas, Lwennas quand même, tessnem, teẓram akk, Lwennas nekkini d tarwiḥt-iw, c'est un organe, parmi mes organes, d ul-iw Lwennas, fait partie, nnefṣ n wul-iw inu, nnefṣ n Lwennas. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Bon, même nnefṣ-nni nniḍen ferqeɣ-t akk ciṭuḥ, arraw-iw, tameṭṭut-iw, ḥada maca ad ččḥen da, ma ad slen i live-agi. Arǧu, d ṣṣeḥ, d xaṭi, ula d kunwi a Leqbayel, tettekkim deg, bon, Lwennas yewwi la moitié, kunwi la moitié-nni n wul-iw, ad tt-nefreq irkelli. Aywa, d acu ara wen-xedmeɣ? Kan akka i s-d-wwiɣ. Eh oui. Des fois nhedder, mais ilaq ad nettmeyyiz acu ara d-nini, xaṭer ẓriɣ tettaṭṭafem akk icbak. Tettaṭṭafem-d akk icbak. Nekk ad xedmeɣ ccbak, ur zmireɣ akk ad électrifier. Ur zmireɣ akk ad t-tuciḍ, ad k-id-tewwet trisiti. Voilà. Aḥlil. La, aḥlil. Aḥlil, annaɣ a Rebbi, annaɣ a Rebbi, annaɣ a Rebbi. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Annaɣ a Rebbi. Ziɣ yesɛa tameṭṭut ur ẓriɣ. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Alors, ad nkumaṣi. Eh oui, ad nkumaṣi ciṭṭaḥ s kra n werbaɛ ukin. Kra n werbaɛ ukin, xas akka mmuten, yiwen, asmi s-nnan, asmi heddren, nnan-as-d tourisme en Algérie. Tourisme en Algérie, beaucoup plus à Alger, hein. I leɛnaya-nwen, hein. Alors, le tourisme en Algérie, beaucoup plus à Alger. Donc, ils ont annoncé 10 millions de touristes à Alger. 10 millions de touristes. Ay yiwen, d acu la réponse i sen-d-yenna? Mačči nekk ad wen-tt-id-yinin, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ. Slet-as-id. سمعت باللي 10 ملايين سواح يجوا للجزائر بعد ما يكمل المطار. السؤال وشنو؟ كان يجوا للجزائر هادو، تسمح لي هذه العبارة، وين يبولوا؟ ما عندهمش. ما كاينش مرحاض. لو كان لا قد Imagine-toi, عند 10 millions de touristes à Alger, ulac anda ara beccen, ulac, même ibeccen. Ad ččaren 10 millions de touristes, ad beccen, ad truḥ Alger, Alger ad tfak. Ulac, ulac, ula d yiwet n les toilettes. Neɣ mačči kan i tt-id-yennan, wagi d amjahed-nwen i tt-id-yennan, d lmujahid-nwen, Taɛkum i tt-id-yennan, ur d-nniɣ ara. Wagi. Annaɣ a Rebbi, annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Alors, ɛad nernu yiwet lḥaǧa nniḍen, i yesseḍsayen encore. Yiwen. وأموت كما لأنني لم يحالفني الحظ. Ila yiwen d ccix lǧameɛ aɛelliḍ-is. Ad xedmeɣ lvista-agi, ad d-rnuɣ tasumta, ad d-rnuɣ tasumta, bac akken ad t-id-cbuɣ. Ad d-rnuɣ tasumta. Akkagi. Aɛebbuḍ-is akka. Yečča laxla. Muqel, muqel, dadda-k Ḥmed. Yerwa ccix lǧameɛ, Ḥmed Aberkan, imam lmuski. Akka, ẓer telt ayyam ad uɣaleɣ akkagi. ولم يأتي ولم يقول إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. احنا أمازيغ. إيه، احنا أمازيغ، عربنا الإسلام. وقد ذهب محمد إلى المدرسة، أمي في البستان، أبي فوق الشجرة، طلع البدر علينا. إذن إذا قدر الله العظيم، سبحان الله، إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول، نعدي نبابك، Ad tcehdeḍ Muḥemmed Rasulullah, tluleḍ en 80. Ah, wagi, akka i ixeddem uɛebbuḍ-is. Yečča ilexleɛ, ilexlex, iqelwuca, timellalin. Ya ḥeddur, lemsemmen, lesfenǧ, lexfaf, lmeqruṭ, baqi lhawa, ṣerwam-as, a Leqbayel, a ṣerwam-as. Ṣerwam-as tiẓidanin. A wen-d-sɛeddiɣ wagi. D abulldog, yeqqar amaziɣ, ay défendi tamaziɣt. S taɛrabt, défendi tamaziɣt. أن أخالط إخوان لكي أتعامل معهم بلغتهم لكي أفهمها. علاش؟ لأن الدعوة إلى الله تعالى يحتاج الداعي إلى الله أن يعرف لسان القوم ليخاطبهم بلسانهم، والقرآن يقول: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. يا أخي، لغة الأمازيغية هي لغة شكون؟ هي لغة الشعب ديالنا. اللغة المغربي هي جزء من مكونات الهوية. احنا مطلوب منا نتعلموها، احنا مطلوب منا نحافظوا عليها، احنا مطلوب منا إن شاء الله تبارك وتعالى نعمل إن شاء الله لكي تتقدم، لكي إن شاء الله تبارك تكون لغة إن شاء الله تبارك وتعالى تتحدث عن أمور كبيرة. كل شيء هالشيء. Voilà comment ils essaient de récupérer les Kabyles, neɣ Imaziɣen, anda ma llan s umata, s lehdur-agi-nsen. Après, nekni, ad aɣ-d-ifteḥ akk umruj-nni-nneɣ. Ad nberrez akk. Aṣ Allah, Allah ɛalayhi wa sallam. A wellah, ala, lislam-agi, aḥeqq Rebbi yelha. Yebɣa tamaziɣt, yebɣa yemma-k deg yemma-k. I yebɣa. Yebɣa ddin n Rebbi-inek. Lukan mačči d tamaziɣt, ur ttilin ara wigi. Lukan mačči d tamaziɣt, ur d-heddren ara wigi. Lukan mačči d tamaziɣt, muḥal akk ad d-banen lɛibad am wigi. S tmaziɣt akk i d-banen. Ayɣer? Nefka-yasen akk abrid. Nekni qqaren-ak jmaɛ liman. Jmaɛ liman-agi, c'est-à-dire numen akk s ddyanat. Ey, twalaḍ aɛelliḍ-is, yečča, yeswa, yerwa. Tura, nnuba, la récupération. Mulac ad s-iruḥ, ad s-iruḥ kullec. Parce que iwala lxedma i ixeddem, ixeddmen akk dagi. Ama d TikTok-agi, lɛibad iqeddcen, Iqbayliyen iqeddcen, ama d Imerrukiyen, les Rifan, diɣ ayen ixeddmen ttwaliɣ-ten, ama d Icawiyen, ayen xeddmen diɣ ttwaliɣ ayen ixeddmen, ama d ugad iheddren akk ɣef lislam, tessnem-ten akk, ama d Agawa, ama d Samyu, ama d Aferciḍ, akk lɛibad-nni iqeddcen akk, ama d tiḥdayin, ama d arrac, ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen. Ad nuɣal ar kra n leḥwayeǧ akkenni. Asmeḥteɣ kan, asmeḥteɣ kan, axaṭer ass-agi yeqqur uqerruy-iw ass-agi. Wellah ar yeqqur uqerruy-iw. Am akken teẓram diɣen takit. Ad ken-isseɣfalen akk sya u sya. Ad ken-sseɣfalen akk sya u sya. La JSK nni nwen, nekk ur ttekkiɣ ara pour l'instant. Texṣer. La JSK nni nwen attan seddaw tgecrar. Mazal ad tṣubb akessar, ad tt-rekḍen, ad tuɣal seddaw iḍarren. Kul yiwen, nuɣal ccɣel teqsiṭ-nni n Ǧeḥḥa. Wa Ǧeḥḥa! Acu? Amek acu? Ur tesliḍ ara, neɣ? Ur sliɣ ara. A taddart-ik tekker tmes. Aw! Taddart-iw tekker tmes. Ad imneɛ Rebbi axxam-iw. La, la. Wa Ǧeḥḥa! Acu diɣen? Acu ad d-ini Rebbi? Ad tessawalem kan. Axxam-ik tewweḍ-it tmes. Axxam-iw? Ad imneɛ Rebbi aqerruy-iw. Awi. Daɣen d takunwi. La JSK-agi, d taqsiṭ-agi n Ǧeḥḥa. Qqimet, qqimet. Qqimet ferǧet. Ferǧet, ferǧet, arǧut Ḥmed Aberkan. Ad iruḥ ad wen-d-yerr JSK. Ad wen-d-rreɣ iẓẓan ara wen-d-rreɣ nekkini. Ad wen-d-rreɣ iẓẓan ad ttraḥen fell-awen. Arma akka ara ttraḥen. Amek ixabiten am widak? Ha? Amek dderya n leḥram am wigi? Ibaṭaren am wigi? Tlata ičewčwen, anect-nni yid-wen, ur zmirem ara ad telsem les cagoules, ad ten-terrem ar ubeɛḍ i 404 Baci, ad ten-tḍeggrem deg wasif-nni n Lqahra, ad ten-tcekklem, ad ten-tḍeggrem deg wasif-nni n Lqahra. 3 yyam, 4 yyam ur ten-id-ttafen ara. Mais c'est pas normal, ça. C'est pas normal. Anda ara nessiweḍ akka? Ad neqqim akka? Amek ay, d acu wen-d-yeqqimen? Ttawin tilawin-nwen ɛinani daxel deg yexxamen. Ar wwin arraw-nwen pour rien. Lqanun universel. Lqanun universel. 48 heures de garde à vue, de garde à vue. Ma ulac akk ad s-prolongin ciṭuḥ. Ma ur d-ufin rien du tout, serrḥen ur ttawin ara lḥebs ɛamayen. Mačči d la dictature tagi? Mačči d tamuḥeqranit? Ur ken-id-tuqiɛ ara lmeɛna, abba ula d ken-id-tuqiɛ ara lmeɛna, awer tekkrem, nekk aql-i ttɛiciɣ bien, aql-i deg fauteuil, ata. Aḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, aql-i deg fauteuil, télévision, Allah, Allah, axxam, de premier étage, tranquille, i ana tmurt igawriwen, i tmurt n lkuffar. Susmet! Susmet, susmet! Mi d-tewweḍ ar yemma-k ad susmeɣ, mi d-tewweḍ ar weltma-k ad susmeɣ, mi d-tewweḍ ar nanna-k ad susmeɣ. Susmet, iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen. A yir zerriɛa. Taisez-vous. Ay ixabiten. Remarque, lemtul akk tessnem-ten. Ama ur d-nini kan lemtul, ur d-neqqar ara. Ka wen-d-iniɣ kan, ikcem yiwen ar lqahwa, kksen-t-id s tɣenǧawt. D aya. A wen-d-rreɣ teqsiḍt. Lqum-agi n tura, yella yiwen izweǧ ɣef lekwaɣeḍ. Donc, ṣṣbeḥ ad d-tekker tmeṭṭut-is. A s-ini anda akka truḥeḍ a madame? Wac daxel-ik? Anda yeɛǧeb. Xemmes lekwaɣeḍ, ha? Ha, ma d-tenṭaqeḍ. Ad k-tekkes lekwaɣeḍ-ik. Anda akka a madame? Ttalaseḍ ara. Anda yeɛǧeb ad ruḥeɣ. D-tekker ṣṣbeḥ, Allah ma yeẓra akk anda tettruḥu. Wwet, wwet, armi d asmi temmut. Asmi temmut, ruḥen-d lɣaci. Ya Rebbi, ǧǧawen-d lbaraka, dɣa. Amin. Amin. Ad yettaḍsa. Wehmen akk. Amek tameṭṭut-ik temmut, kečč ad tettaḍsa? Ayɣer yeɛni, acu? Seqsan-t. Acu tettaḍsa? Yenna-yas, armi d ass-agi ẓriɣ anda ara truḥ. C'est-à-dire, armi d asmi temmut i yeẓra anda ara truḥ, c'est-à-dire ar tmeqbert. Kra iɛac yid-s akk, jamais tenna-yas anda tettruḥu. Au moins, ass-nni yeẓra belli, cct. Bqa ɛla xir ay Aqbu, tura yekfa zzhu. Ulawen medden maren. Voilà, donc, atan, voilà, cuf ɛawden akken i tura. Ad nkemmel iḥeqqa, ad nkemmel ṣṣeḥ. Neɣ iruḥ lḥal waqila iruḥ, acḥal, 24 minutes. 24 minutes, ay atmaten, mačči YouTube ur iqebbel ara la vidéo-agi. Donc, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ḥmed Aberkan yid-wen. Alamma mmuteɣ, nekk d Aqbayli, vive la Kabylie libre indépendante, ɣiwlet ay atmaten. La JSK truḥ-awen, nnif iruḥ-awen, lḥerma truḥ-awen. Nekk ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, mačči d nekni, mačči d nekkini ma ṭeyyaḥeɣ, a wen-ikksen sser, ala. A wen-ikksen sser d Aɛraben, d iǧadarmiyen, d ipulisen, d ddewla n Lezzayer, d win i ken-iḥeqren, d win ak-ikksen laṣel-ik, win ak-ikksen aẓar-ik, win ak-ikksen iles-ik, tameslayt-ik, win ak-ikksen arraw-ik ad ten-yawi ɣer lḥebs, yessi-k ad tt-yawi ɣer lḥebs, d win i k-ikksen sser, mačči d Ḥmed Aberkan ma ireggem, neɣ d ugad-agi ixeddmen akk TikTok, neɣ d tid iceṭṭḥen, neɣ d tid, voilà. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bravo.